Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar bersama tentang prosedur pelaksanaan batuk efektif. Tujuan pembelajaran pada praktikum hari ini adalah setelah menyelesaikan pembelajaran, mahasiswa diharapkan mampu melakukan prosedur keperawatan latihan batuk efektif dengan baik dan benar. Batuk efektif atau latihan batuk efektif merupakan latihan atau prosedur mengeluarkan sekret yang berada di saluran napas atau terkumpul atau terakumulasi di dalam saluran napas, yang mana sekret tersebut dapat mengganggu saluran napas sehingga harus dibatukkan. Batuk efektif merupakan metode batuk yang benar, di mana klien atau pasien dapat menghemat energi sehingga batuk untuk mengeluarkan dahak ini tidak membutuhkan tenaga yang berlebih dan dapat dikeluarkan dengan maksimal. Sebenarnya, batuk merupakan gerakan refleks pada manusia ketika ada benda asing yang masuk ke saluran pernapasan. Namun, jika batuk tidak dilakukan dengan benar, maka batuk atau zat asing yang masuk ke dalam tidak dapat dikeluarkan dengan batuk, sehingga diperlukan latihan khusus, yaitu batuk efektif ini. Gerakan dalam batuk efektif ini dilakukan sebagai salah satu pertahanan tubuh jika terdapat zat asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Ada beberapa pasien yang harus dilakukan batuk efektif, yang mana tujuan pengeluaran sekret dengan batuk efektif ini antara lain, yang pertama adalah memperkuat diafragma atau otot pernapasan antara rongga dada dan rongga perut. Kemudian berikutnya adalah meningkatkan oksigenasi, karena dikeluarkannya sekret yang ada di dalam saluran pernapasan, sehingga saluran pernapasan menjadi optimal, efektif, dan proses pemasukan oksigen maupun pengeluaran sisa pernapasan atau udara dari dalam paru dapat maksimal, sehingga kebutuhan oksigenasi tubuh dapat terpenuhi dengan baik. Kemudian, membebaskan jalan napas dari akumulasi sekret. Sekret atau lendir tadi yang berada di saluran napas tidak dapat keluar sendiri. Jika batuk dilakukan dengan tidak benar, maka sekret ini tidak akan bisa keluar, dan tenaga yang digunakan untuk batuk lebih besar. Kemudian, mengeluarkan seputum untuk pemeriksaan diagnostik. Misalnya pada pasien-pasien tertentu yang harus diperiksa sekret atau lendirnya atau dahaknya, misalnya pada pasien dengan masalah TB, maka harus diperiksa BTA yang diperiksa menggunakan spesimen sputum. Kemudian tujuan berikutnya adalah untuk mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Jadi bukan hanya jalan napasnya yang dioptimalkan, namun juga pola napasnya juga dapat maksimal. Indikasi dilakukannya tindakan latihan batuk efektif antara lain pada pasien yang mengalami akumulasi sekret atau lendir di saluran pernapasannya, terutama di saluran pernapasan atas. Kemudian berikutnya adalah pasien yang akan dilakukan pemeriksaan sputum, sekret atau lendir tadi. Kemudian yang ketiga adalah pasien yang setelah diberikan obat bronkodilator, yang mana obat itu fungsinya adalah mengencerkan dahak dan juga melebarkan saluran pernapasan, sehingga perlu dilakukan
pengeluaran dahak tersebut. Kontraindikasi atau beberapa pasien yang tidak boleh dilakukan atau diajarkan latihan batuk efektif ini antara lain adalah pasien dengan hemoptu atau batuk darah. Kemudian berikutnya adalah pasien dengan CA paru yang berisiko batuk darah juga. Jadi adanya massa atau gangguan atau CA tadi di dalam paru dapat menyebabkan pasien ini mengalami perdarahan ketika melaksanakan tindakan latihan batuk efektif. Kemudian pasien dengan gangguan kardiovaskuler, terutama di sana ada AMI, ya akut myocardial infarct, dan beberapa masalah kardiovaskuler yang dapat terstimulasi kerja jantungnya atau kerja jantung ini dapat meningkat karena latihan batuk efektif, sehingga akan berdampak yang lebih fatal jika dilakukan tindakan batuk efektif. Sebelum kita ke pasien, kita siapkan beberapa alatnya terlebih dahulu, antara lain sebagai berikut. Sekarang mari kita ke pasien. Bapak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Arif, saya perawat yang jaga siang hari ini. Bapak bisa disebutkan nama dan tanggal lahirnya? Nama saya Pak Son, tanggal lahir 16 Juli 87. Baik Pak Son, berdasarkan tadi pengkajian bahwa Bapak mengalami kesulitan dalam mengeluarkan dahak. Hari ini saya datang di sini untuk mengajarkan teknik atau cara bagaimana biar bisa mengeluarkan dahak dengan baik dan benar. Dalam fase orientasi yang harus dilakukan antara lain adalah memberikan salam, melakukan klarifikasi data pasien, mencuci tangan, menjelaskan prosedur dan tujuan tindakan yang akan dilakukan, kemudian menanyakan kesiapan pasien. Prosedurnya nanti tarik nafas 3 kali, tarik nafas dalam, tarik nafas melalui hidung, kemudian ditahan, kemudian dihembuskan melalui mulut, dan tarik nafas lagi sebanyak 3 kali. Kemudian setelah tarik nafas yang ketiga, jangan dihembuskan dulu tapi ditahan di perut ya, di diafragma, kemudian dibatukkan atau dihentakkan. Bisa saya praktekkan ya Pak? Iya. Nafas yang dalam melalui hidung, hembuskan melalui mulut, tarik nafas yang dalam, hembuskan lagi, tarik nafas yang dalam, ketiga ditahan di perut, kemudian dibatukkan. Kemudian nanti ketika batuk dikeluarkan di bak sputum yang di dalamnya sudah ada cairan disinfektannya. Itu Pak, bisa dipahami? Bisa. Ya. Saya akan pandu Bapak untuk melaksanakan batuk efektif. Saya izin menggunakan masker. Tarik nafas yang dalam, hembuskan 1, kemudian lanjut lagi 1 lagi, hembuskan, tarik nafas yang ketiga, kemudian Bapak batukkan di Bapak sudah melaksanakan batuk efektif dengan baik dan benar. Nanti jika Bapak ingin mengeluarkan dahak lagi, silakan Bapak melakukan tindakan seperti yang sudah kita praktekkan tadi. Sekarang saya kembali ke nurse station dan mempersiapkan tindakan selanjutnya. Terima kasih atas kerjasamanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Scene 1, Apple, take 1. Scene 1, Apple, take 2. Saya akan memperagakan dulu. Nanti Bapak silakan perhatikan saya. Kemudian ya Pak. Ya Mas. Silakan diminum Pak. Dihabiskan Pak. Itu lagi ya. Bapak silakan mencoba untuk tarik nafas. Tarik nafas yang dalam. Hembuskan melalui mulut. Tarik nafas lagi. Yang dalam, hembuskan lagi. Tarik nafas yang dalam. Ditahan. Kemudian dibatukkan Pak.